que es de mucha utilidad es la de cuchillo. Cuando tenemos un modelo y entramos al modo de edición con la tecla Tab, automáticamente tenemos una serie de herramientas aquí al lado izquierdo. Si ves aquí una que dice Knife, le das clic y aparece automáticamente un pequeño cuchillo en tu viewport. Este te permite hacer cortes dentro de tu modelo de esta manera, pero también hay una manera más rápida y un poco más intuitiva a mi parecer. No es necesario que esté todo seleccionado. Puedes presionar la tecla K y va a aparecer este cursor con un pequeño punto. En este caso, digamos que yo quiero partir a la mitad este polígono. Simplemente me dirijo a cada punto y observarás que se hace un pequeño snap en cada lugar. El punto verde se va a acoplar al punto más cercano, al punto o al segmento más cercano. Así que doy clic aquí y una vez hecho clic ya puedo dirigirme hacia el otro segmento. Cuando se coloca en color rojo quiere decir que ya he topado un segmento. Doy enter y ya se ha hecho el corte. ¿Y que me permite hacer este corte? Permite que yo venga con una herramienta de segmento, seleccione y pueda mover. Una vez más voy a entrar a la herramienta de cuchillo y si te fijas muy bien en la parte de abajo, en la barra de estado, te das cuenta que hay una serie de opciones para la herramienta cuchillo. En este caso, la más útil a mi modo de ver es la de hacer múltiples cortes en un solo, digamos, en una sola sesión. Voy a hacer un pequeño agujero aquí. Voy a seleccionar aquí, acá, acá y voy a cerrar. Yo podría dar enter y culminaría ahí el corte, pero yo quiero ir generando nuevos cortes aquí para que la geometría no se desordene. En este corte ya lo tengo, digamos que configurado. Voy a venir hasta el punto, dar clic aquí y para hacer un nuevo corte desde acá hasta este otro punto voy a presionar la tecla E y ya puedo generar nuevos cortes. Presiono E otra vez y queda la herramienta libre para que yo pueda venir de aquí hasta acá. Y una vez que he terminado presiono enter. Como puedes ver, este nuevo polígono ya es parte de tu geometría y te permite deformar el objeto. Vamos a hacer un nuevo corte aquí. Herramienta cuchillo. Vengo a este punto. Bien, chicos, como pueden ver, esa herramienta cuchillo es muy importante también dentro del Blender porque nos permite hacer diferentes cortes, ¿no? a una primitiva o a un objeto. Así como tú utilizas la herramienta cuchillo que lo tenemos aquí en el modo edición, presionando Tab, tenemos el modo edición. Aquí tenemos las dos herramientas de corte. En esta de aquí abajo, clic sin soltar, y aquí está la herramienta, ¿no? Clic sin soltar, y aquí está la herramienta cuchillo, que también se activa con la letra K, ¿no es cierto? Mira, puedes estar en el modo edición o lo puedes trabajar directamente, ¿no? Ahí está. ¿Ve? Y ahí se está generando un corte. Ahora, si tú quieres ya terminar, porque esto sigue generando una línea, para terminar el corte, basta con presionar la tecla Enter y ya no te genera línea. ¿Ve? Ya tienes esta opción y ya puedes generar o seleccionar solamente la parte que has cortado, ¿no? Y esa parte que has cortado ya tú puedes editarla, puedes hacer lo que gustes con esa parte, ¿no? Tampoco. Vamos a elevar con el segmento, pero
elevar. Pero de esta forma tú puedes generar cortes dentro de tu objeto, ¿eh? ¿Ya? Este es el corte que hemos hecho, ¿no es cierto? Con la herramienta cuchillo. No solamente puedes generar líneas, puedes generar el corte que tú quieras, ¿no? ¿Cómo lo activas? Con la letra K. Con la letra K activas el cuchillo para que puedas generar cualquier tipo de corte, como tú gustes, ¿no? Ahí. Sigue generando. Si tú quieres, por ejemplo, hacer otro corte de este punto acá arriba, pero no te deja esto, presiona la letra E. Con la letra E, mira, se desactiva y puedes iniciar el corte desde acá y puedes iniciarlo por acá. Iniciar otro tipo de corte, ¿ve? Para que ya termine el corte, Enter, ¿no? Y ahí ya termina. ¿De acuerdo? Entonces, es muy importante esta herramienta también, cuchillo, ¿no? Que te va a permitir seleccionar o mover los objetos o recortar algunos objetos. ¿Ve? ¿Ya? Aparte de esta herramienta cuchillo, mira, voy a darle control Z. Aparte de esta herramienta cuchillo, le voy a poner archivo nuevo. General. ¿Ya? Aparte de esta herramienta cuchillo, el Blender también te muestra en la parte inferior, mira, una ventana de animaciones. Si nosotros agrandamos, podemos encontrar acá unos fotogramas. Así como nosotros teníamos, por ejemplo, en Flash, los fotogramas que nos permitían dar movimiento, dar animación, aquí en Blender también nos permite hacer esto. Porque nosotros podemos crear aquí unos personajes y darle animación, ¿no? Por ejemplo, mira, vamos a mover, a darle animación a estos objetos, ¿correcto? Entonces, aquí en la parte inferior tienes los botones de reproducción. Si yo, por ejemplo, hago clic en este botón que significa grabar, hago clic, al momento que haga clic, todo lo que yo haga aquí dentro de mi pantalla se va a ir grabando. Por ejemplo, mira, yo voy a grabar y voy a mover esto hasta acá y luego con la tecla escala voy a escalarlo un poco, hago clic y luego lo voy a mover hacia acá. Aquí con la escala nuevamente lo agrando un poco y lo voy a alejar, perdón, control Z. Lo que pasa es que para cada movimiento que yo le dé al objeto, también tengo que darle los fotogramas. ¿Ya? Mira, por ejemplo, voy a grabar. Grabo y voy a mover este objeto hasta acá. Eso me indica de que ese movimiento se va a generar hasta ese punto. Ahí, por ejemplo. Aquí voy a presionar la tecla escala, voy a reducir y esa reducción va a quedar hasta ahí. Aquí voy a mover hacia acá y voy a escalarlo nuevamente y esa escala va a llegar más o menos hasta acá. Observa que en cada movimiento que yo estoy haciendo se va generando un puntito, mira. ¿Ya? Aquí tengo otro movimiento. Entonces, ahora de aquí lo voy a arrastrar hasta esta posición. Y voy a mover que ese movimiento quede hasta ahí. Y de acá que regrese a su posición original. Acá. Ahí. Y eso va a llegar más o menos hasta acá. ¿Ya? Si yo ahora, por ejemplo, voy a detener la grabación, le pongo stop, ¿ya? Con esta flechita hago regresar el cursor al inicio, ¿ya? Observa que el movimiento inició acá porque yo no le di espacio. Si yo pongo play o reproducir, voy a tener esta animación. Mira.
¿ya? Stop. Y si yo, por ejemplo, una vez que ya hice ese movimiento, yo, por ejemplo, selecciono todo este objeto y le doy X para eliminarlo y coloco otro objeto por acá. Por ejemplo, vamos a colocar el cilindro. Ahí está el cilindro, ¿correcto? Ahí va a aparecer el cilindro. Luego, este cilindro lo voy a escalar, lo voy a hacer un poco más grande y lo voy a mover hasta por acá. Pero acá no me ha estado grabando. Control Z, acá. Acá estoy en el modo de grabación. Voy a seguir grabando. Acá voy a seleccionar, lo voy a borrar y voy a poner el cilindro. Cilindro. Listo. El cilindro va a permanecer un tiempo ahí. Luego me voy por acá y lo voy a escalar. A ver. Vamos a escalar este cilindro por ahí, ¿ya? Y esa escala que llegue hasta por acá. Aquí vuelvo a escalar y vamos a reducirlo. Ahí está. Vamos a detener, lo mandamos hacia atrás y ponemos play. Aquí la animación, como en antes borré, le puse stop y ya no se ha generado, mira. La animación va a empezar aquí recién, ¿ve? ¿Ya? Entonces, como había borrado en antes, no me estaba o no me ha aceptado la animación anterior. ¿Ya? Entonces, podemos volver nosotros con control Z. Aquí no me está aceptando. A ver, play. Vamos a regresar. Ya, ahí tengo esta animación. Cualquier efecto que tú le pongas, ¿ya? Cualquier efecto que tú le pongas va a influenciar dentro de la animación acá, por ejemplo. Una vez que llegó ahí, ¿ya? Vamos a insertar, a ver, lo vamos a control Z. Lo que pasa es que se ha incrustado ahí. Vamos a colocar por acá. Y ahí vamos a insertar un cilindro. Pero siempre que inserto, se va a desactivar. Ya, ahí. Vamos a continuar aquí con la grabación. Ya, estamos ahí. A ver, vamos a insertar. Al momento que estoy insertando, se está desactivando. Mira las animaciones. Se desactiva porque creo que para cada objeto debe tener una animación nueva. Ahí está. Se inicia ahí, el cilindro ahí. Ahora, a ver, vamos a escalar un poco este cilindro. Vamos a moverlo acá. Aquí, a ver, a esto lo vamos a mover hacia acá y lo vamos a reducir. Listo. Movemos el puntero hacia esta posición y vamos a mover el cilindro por acá. Ahí está. Mira, detenemos y se ha creado acá dos animaciones, uno para cada objeto, mira.
Se puede crear otros objetos más, otras animaciones, y puedes darle más animaciones, más movimiento. Esto va a llegar al final y nuevamente va a iniciar, ¿no? Hasta que se detenga. Esta animación de acá trabaja igual como trabajaba en Flash. Todo programa de animación siempre va a tener sus fotogramas, así como acá, ¿ya? Así como en Flash nosotros avanzábamos qué tiempo queríamos que dure cada animación, de la misma forma se hace aquí. Se pone el tiempo, se da la animación y se indica más o menos qué tiempo deseas que dure. Nada más, ¿no? ¿Y dónde encuentras esto? Siempre el Blender, cuando tú abres, te va a aparecer de esta forma. Simplemente aquí en la parte de abajo, clic sin soltar y ahí aparece las opciones de animación, ¿ya? Aquí en Blender se puede crear muy buenas animaciones. Si tú buscas en el tutorial o en el Google, por ejemplo. Y luego vamos a este menú de aquí. Desde Frame Rate podemos modificar los fotogramas por segundo de nuestra animación. Está en 24 porque este es el estándar del cine. Las películas y los videos, la mayoría de los videos se mueven a esta velocidad de fotogramas, así que yo lo voy a dejar así. Bueno, después de tanta explicación vamos a llevar a cabo un ejemplo. Lo que vamos a hacer es mover este cubo desde su posición inicial unos metros hacia el costado. Y bueno, para hacer que este cubo se mueva desde aquí hasta otro punto, primero tenemos que marcarle la posición inicial donde debe estar al inicio de la animación. Esto es fundamental para cualquier tipo de animación. Cuando nosotros queremos hacer una propiedad se modifique, primero tenemos que establecer cómo estaba al principio de la propiedad. Es decir, en el inicio de la animación, que sería el fotograma 0, tiene que estar el cubo aquí, donde se encuentra en este momento. Para marcarle eso a Blender, tenemos que irnos al fotograma 0 dentro de la línea de tiempo y ahora vamos a cliquear dentro del espacio 3D con el cubo seleccionado y para insertar un keyframe. Y vamos a insertar un keyframe de locación, es decir, de lugar, de posición. Ya lo insertamos, es este punto amarillo que se ve acá. Pero bueno, ¿qué es un keyframe? Un keyframe, según la documentación de Blender, es un marcador de tiempo que almacena el valor de una propiedad. Es decir, este marcador de aquí amarillo, lo que está haciendo es almacenar el lugar donde debe estar este cubo en el fotograma 0. Entonces ahora, si nosotros queremos hacer que este cubo en un segundo, por ejemplo, vaya hasta aquí, lo que vamos a hacer es irnos con la línea de tiempo hasta el fotograma 24, que como expliqué antes es un segundo, porque nuestra animación va a 24 fotogramas por segundo. Entonces nos vamos al fotograma 24 y vamos a mover el cubo con G hacia la posición que nosotros querramos. Esto es a voluntad de ustedes, a gusto de ustedes. Lo dejamos ahí y ahora vamos a insertar con I otro keyframe de locación en donde se encuentra ahora. Y como estamos en el fotograma 24, ahora en 24 el cubo sí o sí tiene que estar en esa posición. ¿Y qué pasa si nos movemos por los fotogramas del medio? Bueno, el cubo se irá trasladando poco a poco de una posición a la otra. Entonces ahora, si cliqueamos aquí para desempausar la animación o le damos a la barra espaciadora, vemos como el cubo avanza de una posición a la otra. Básicamente lo que está haciendo es ir de la posición inicial que le marcamos en el primer keyframe hasta la segunda. Y bueno, con este principio podemos llevar a cabo muchísimas opciones distintas. Por ejemplo, podríamos ir al fotograma 0 una vez más y agrandar el cubo. Lo agrandamos con S y ahora cliqueamos I y le insertamos un fotograma de escala, de tamaño. Entonces ahora en el fotograma 0 tiene que ser de este tamaño. Pero si nosotros nos movemos con la línea de tiempo hasta el fotograma 24 y ahora al cubo lo achicamos y le damos cliqueamos I y le damos a un keyframe de escala una vez más, ahora el cubo, además de moverse, va a cambiar de tamaño. Y este principio se puede aplicar a cualquier propiedad que tenga el objeto. La propiedad se puede marcar con un keyframe cliqueando I desde el menú específico para insertar un keyframe o también desde la propiedad.
¿Cómo sería esto? Bueno, por ejemplo, si nosotros nos vamos a las propiedades del objeto en este menú con el cubo seleccionado, vemos que aquí tenemos varias propiedades y al lado hay un candado, el cual no vamos a toquetear, y un rombito o un circulito. Bueno, los que tienen un rombo son los que tienen insertada, las propiedades que tienen insertado un keyframe. Y las que tienen un círculo son las que todavía no fueron modificadas, pero las podríamos modificar desde aquí. Por ejemplo, si nosotros queremos insertar un keyframe de rotación, podríamos hacer que en el segundo 24, perdón, en el fotograma 24, que es donde está la línea de tiempo, se establezca que el cubo debe estar en esa posición. Entonces en rotación, en X, vamos a clicar acá para insertar un keyframe que en el fotograma 24 la rotación del cubo en X sea 0. Entonces ahora nos vamos a ir al fotograma 0 y vamos a rotar el cubo en X un poco. Y vamos a clicar una vez más aquí para insertar un keyframe también en el fotograma 0. Entonces ahora lo que hicimos fue insertar keyframes de rotación desde el menú de las propiedades. Entonces además de agrandarse y moverse el cubo, va a rotar. Y los keyframes también se pueden mover de lugar. ¿Para qué necesitaríamos esto? Bueno, por ejemplo, si nosotros querríamos que toda esta modificación del cubo se realice en más tiempo, en vez de un segundo, en vez de 24 fotogramas, queremos que se realice en 2 segundos, por ejemplo, lo que serían 48 fotogramas, tranquilamente podríamos seleccionar solamente este fotograma. Cuando está en amarillo es que está seleccionado. Si seleccionamos solo este y lo movemos al fotograma 48, ahora él se va a realizar exactamente el mismo movimiento, se van a modificar las mismas propiedades, pero en 2 segundos en vez de un segundo. Y también podríamos, por ejemplo, duplicar un keyframe. Por ejemplo, si yo agarro el fotograma, si yo digo fotograma me estoy confundiendo, si yo agarro el keyframe inicial y con Shift D lo duplico, lo puedo llevar al otro lado, digamos, del fotograma central. Entonces ahora, ¿qué es lo que va a pasar? Lo que va a pasar es que el cubo se va a mover y va a volver a su posición inicial. Veámoslo. Vemos que el cubo va hacia un extremo y luego vuelve en reversa. ¿Y cómo es que pasó esto? Bueno, es que en realidad lo que hicimos fue tomar el fotograma de las propiedades iniciales y lo duplicamos al final de la animación. Entonces el cubo lo que hace es iniciar en una posición, cambia a otra en este fotograma del centro y luego vuelve a su posición inicial, ya que el primero y el último keyframe son el mismo. No sé si esto se entiende. Esto es bastante interesante, también bastante manipulable. Y bueno, ya terminando con esto, podemos terminar el video yendo a lo que sería el Graph Editor. Para abrir, Nos van a permitir a nosotros crear todas las animaciones dentro de nuestro espacio de trabajo del Blender. ¿Ya? Bien.